Malɛ, malɛ, malɛ. Cä yɛ ner kɛ ciöt Kuäär kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth ɛ gɔaa rɛl gɔɔy rɔ. Kɛ nɔn di Kuoth kɛl. Ni cäŋ, ni cäŋ, ni cäŋ. Bä kɔn moc kɛ dit. Cuŋ ni mɔ dɔ̱ŋ lar ɔ aŋu kumɔ bä. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ciɛ Kuoth kɔn böth kä cäŋ ɛmɛ. Ti den bi kɔn kɛ den tɛmɛ. Banɛ liŋ kä dämandan ni Peter kɛ la̱t muɔ̱ɔ̱n. Jɛ ram min ci Yiëë Kuɔth nyuɔth dit ɛmɛ. Jɔw in kua dit ɛmɛ lɛ ka̱n thi̱n. Lɔn ɔ biɛ wä ji̱ ki ca ɛ ciök 13. Min ca lat kɛ kui̱ kuc. Ni kɔn ɛ gɔaa ni ɣöö nɛnɛ ci gök ni Jeremiah jɛ lat. Ni walɛ ni ɣöö nɛnɛ bi Sudan bɛ tekɛ riɛk. Kiɛ bi nɛy ti ca̱a̱r bikɛ tekɛ riɛk. Yɛn ɛ kuël lat kɛ kui̱ kuc. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn dämaari diaal. Tin kɔn ɛn bi dit ɛmɛ liŋ. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ni ɣöö nɛnɛ mi ci riɛk ɛmɛ ben tuɔɔk kä kɔn. Kiɛ duundan kɔn do̱r ɛmɛ. Ɛ mi ca lat ni wal kɛ kui̱ gua̱n gua̱ndɔɔŋnikɔn. Ɛ mi cɛ kɔn ben jac. Lɔn ɣöö banɛ lɔcdan pal piny kä banɛ ŋa̱c bä ɛn ɣöö bɛ thuɔ̱k. Ji̱ ram mi bi di̱i̱t ɛmɛ liŋ ɔ kiɛ bi lɛr ɛmɛ liŋ lɔn ɣöö bi Kuoth ju bi la̱t ɛ lɔac. Kɛ kui̱c ɛmɔ jɛn ɛn göör ɛn ɣöö bä kɔn la̱r riɛt ɛmɛ banɛ di̱i̱t ɛmɔ ju liŋ kä däman ɛn ɛ Peter kɛ la̱t. Ɛn Pastor Paul Biel Duaar kä West Gambela Bethel Church. YouTube is now completely free to enjoy. To get the latest info, updates are essential. Please. Bɛ ka̱m in gat ti jɛn. Jɛn tekɛ mi duun i̱ ca gäk. Duŋ lat ɛ jɛ lɛr. Gɔaa ci di̱i̱t ɛn göörä bä kɛt cikɛ thuɔ̱k. Bä pal mi tɔt bä thöp, ba kɛ gua̱th dhɔŋ rɛw, ba kɛ tiɛm. Kɛnɛ ɣöö congratulation in latdä. Kɛn da̱ŋ rɛw tin bäkɛ cɛ na cɔl. Yani. Cɛ na cɔl, cɛ na cɔl, beautiful. Thank you, cɛ na cɔl. Gɔaa ɛn bakɛ tiɛm. Cɛ na cɔl thilɛ ram mi go̱o̱rɛ bi. Thank you, thank you. Cɛ na cɔl. Yeah. Thilɛ ran ti ca gɔr jɛ close ca ran gɔr. Thank you. Fanan. Beautiful queen. Fanan cɛ bä, cɛ bä. Cɛ na cɔl. Bä kɔn moc kɛ jɔw mɛ tɔt kɛ pal. Bä kulɛ wä kä tin kɔ̱kiɛn in bä lat. Bä ruac kɛ ruac mi di̱i̱t mi tëëkɛ ram bi lɔcdɛ jiäk yɔbä bi lɔcdɛ jiäk kä biɛ pälikä. Ɛnɔnɔ. A jɛn mi cäŋ nhial kɛnɛ piny kä bar mɛn guäl winy piny. Kuoth a yiɛn jiac nɛɛni diaal tin ci nɛɛkiɛn jiɛɛn lɔcdi kɔc kɛ kɔ. Teni kɛɛl kɛ dhɔra kä bi nɛy moc kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö bɛcɛ mɛth kä bumɛ tet tin ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ti diaal keny in kɔ. Ci cäŋ däp kä ran ciɛ la̱t. Kä ci cäŋ in jiɛn kɛ jɛ ciɛ la̱t. Kɛn diaal ŋäc kɛ ji̱n thilɛ ram kɛl mi ŋäcɛ cäŋ aman ŋän gua̱n thil ci kɛn kɛ ŋäc. A lɔcdu kɔc kɛ kä lo̱w Kuoth duurɛ. Tɛnɛ kɛl kɛ kɔ rɛy wec mi cɔal i̱ South Sudan. Ci lɔcdä tɛth rɔ̱ŋä kɛ ɣöö ciɛ luɔc dhɔrɛ. Ciɛ nyuɔth gaatkɛ. Gua̱ti̱n ɛ cäŋ ɔ ben jiɛn nhiam gankɛ. Lɔcdiɛn kɔc ɛnɔ kɛ ɣöö cikɛ da̱a̱k kɛnɛ kɛɛdɛ. Ci kɛɛdɛ ja doth kä Junub Sudan kä ci puɔ̱ny ni döŋ kä Ethiopia. A lɔcdu kɔc kɛ dhɔr mɛ. Thilɛ nɛ kɛl mi ba duɔl mi bi duɔl lar a lɔcdu kɔc kɛ kɔ. Ci nɛ ŋa̱c a ɣöö family Gual Gäŋ cɛ cɛt nuɔɔr walɛ ni kɛ 2014, 24. A bä kä 2000. Lɔcdu kɔc kɛ kɔ kä bi kɔ bum. Thilɛ riɛk bi ti kɛɛl kɛ nɛy kä bi ti kɛɛl kɛ la̱t kɛ diaal a ca ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tin kɔn bi wecdiɛn lɔ lat kɛ bi wecdiɛn bi lɔ cop gua̱a̱ŋ wethin. Bo̱th kɛ bakɔ ji̱ guɔth i̱ ŋuan diɛl kɛ ciöt i̱ ciöt kɛn mi la kuära inɔnɔ. Ciɛ maar bi yɛn a pälikä. Bɛcɛ bi yɛn a pälikä. Cɛ moc kɛ moc cɛn. Gɔaa ciɛ maar. Wut ɛmɛ ɛ ram mi te duel Kuɔth. Ɛ wut duel Kuɔth. Lɛt ɛ kɛl mi dan kɛnɛ nyakɔnɛ. Kä cɛ wä lɛt kä SPLM IO. Ni kä SPLA ɛ wal mɛni SPLM IO mi ci wec dak. Ɛ ram kɛl mi ci kui̱dɛ lat rɛy wecdan. Cɛ nyin kɛ diaal cɛ buɔ̱m pua̱nydɛ. Cɛ nyoth buɔ̱m luäŋkädɛ, buɔ̱m ruacdɛ, buɔ̱m köörɛ, cɛ kɛn diaal cɛ kɛ la̱t. Ɛn täämɛ cɛ jiɛɛn ɛnɔ. Cɛ gua̱a̱th cop kɛ ɣöö cɛ jiɛɛn ɛ cäŋ ci jɛn gua̱a̱ndɛ jiɛɛn kɛ jɛ. Cɛ tiɛm kɛ mɔ ciɛ tiɛmɔ. Ɛnɔnɔ. Thilɛ riɛk kä kɔn diaal kä thilɛ kɔn jɛ luaac. Bi Kuoth Nhial bɛ kɔn diaal bum, bɛ kɔn bum ni kä kumä diɛn in di̱i̱t. Kä IO bi ba kɛɛliw. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ buɔ̱n in da̱a̱n in lɛt kɛn kɛɛl. Kä bɛ kɛ lɔ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä tin diaal in kɔn in lɛt kɛn kɛ. Ci kärɔ bi luɛr bi nyin kiɛn bikɛ wä thukä. Cikɛ lat i̱ dan i̱ lätdɛ. Ɛnɔ. Bɛ kɛ kɛɛl kɛ gaat diaal in kɔn i̱ cɛ ba̱ny piny. Kɛ bikɛ lɔ buɔ̱m kä bikɛ lɔ peace. Ɛnɔnɔ. Thilɛ mi bikɛ Bi latdiɛn lɔ jakä te piny. Ɛnɔ cikɛ bi lɔ tiɛm bi Kuoth Nhial bɛ kɛ lɔ cul. Ɛ jɛn kä bɛ kɛ lɔ nyuɔth rɔɔdɛ. Ɛnɔ ba lat gua̱a̱ndiɛn kä lat gua̱lëndiɛn kä lat dämandiɛn. Bɛ lɔ piɛth lo̱cnikiɛn kä bɛ piɛth kä cärkiɛn kä bikɛ gööliɛn in go̱o̱r kɛnɛ. Kɛ gua̱ndiɛn kɛɛl bi kɛn lɔ fulfill. Ɛnɔnɔ. Thilɛ kɔn lo̱c jɔk kä tet lät kɔn kɛ wäni kɔn kɛ ɣöö nhiam kɛ ɣöö kuääran cɛ kɔn nyuɔth ti diaal ti kɔn ti ca ba̱c kɔn. Ɛnɔ. Ɛ jɛn i̱ thilɛ kɔn dual kɛ ɣöö thilɛ kɔn riɛk kɛ lia̱a̱. Ŋot ɛ bum kɔn rɛy liɛth ni ciaŋ. Ci lia̱a̱ ben ci gua̱a̱th cop. Family kɛɛliw ɛn da̱a̱n ɛn cɛ ba̱ny piny, bɛ lɔ bɛ rɔ lɔ yop. Ji̱n nyam ɛn ci ba̱ny piny kö ji̱n nyɛ wec ji̱n nyɛ cieŋ. Kɛ ji̱n ciek cieŋ cieŋ ni mɛn kui̱ bi rɔɔdu yop kɛɛl kɛ gaatku. Mɛn ni mi ci Kuoth kɛ pith. Ɛnɔ. Thilɛ riɛk bi Kuääri Yecu Kritho bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Dɛŋ tɛth bɛ gaatku bɛ kɛ lɔ yop. Ɛnɔnɔ. Jɛn ɛmɔ dee larä. Kä dee cum ɛ tɔt ɛmɛ dee mat bä kä cie mari kɛ ɣöö bikɛ car. Jɛn ɔ cie mar, jɛn ma dee luɔc yɛ mɔ. Pɛr ɣän kɛ ɣöö ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r cɛ jiɛɛn ta̱a̱ nɛn kä kɛ a family dä. Ɛnɔ jɛn ta̱a̱ nan in wiee kɛ cie mar imɛn ɣän bä wiee dɔɔr in gua̱a̱mä. Kä bä mɛn luaŋä bɛ lat kɛ gua̱a̱ tɔt ɛmɔ. Ɛnɔnɔ. Thilɛ nɛy luaŋ kɔn diaal, but kuäärä Kuoth bɛ gɔɔlɛ kɛn gaatkɛ bɛ kɛ lɔ bum kä bɛ kumädiɛn bɛ lɔ lat. Ci nɛy ku thuŋ thul ɛn jɛɛnɔ. Mɛn tɔɔt ɛn bä mathin, kualɛ kui̱c bɛ cɛ mɛth ɛnɔ. Yɛn ciɛ man gɛŋ ni jɛn dhɔran ci töölɔ. Ji̱n thirin di̱t ci jiɛɛnɔ. Banɛ ro̱o̱dan yop gööli. Kä tëëkɛ mi tɔt mi banɛ ŋa̱c rɛy tëëkä. Kuoth mi cɔal i̱ Yecu Kritho cɛ tuɔɔk dhɔran. Kä kɔn tuɔɔk duel Kuɔth ɔni. Ɣöö bi duel Kuɔth bɛ tekä lar ɛ tuɔɔk dhɔran. Ci Yiëë Kuɔth ɛn thuɔ̱k ɛn gɔaa rɛl gɔɔyɛ rɔ cɛ ben kä kɔn. Lot ɣöö ci kumɛ mi cɔal i̱ kumɛ Bilpam ci kɔn ɛ tuɔɔk ɛ la kɔn. Ci cɛ tɛm mi tɔt mi la duer kä kɔn mi la ben. Ɛnɔnɔ. Cɛ ŋi̱i̱c ci ruɔ̱n yɔc tɛɛr cɛ go̱r ɣöö bɛ ti diaal bä kä rialikä. Dikɛ cɛ ŋi̱i̱c cup kä ɣöö da̱a̱ kuäär cuɛ jiɛɛn. Cuɛ jiɛɛn ɛn gua̱a̱mɔ thilɛ raan mi go̱o̱r mi luäŋ ɣöö da̱a̱ kuäär kɛ gua̱a̱ tɔt ɛmɔ mi ci raan ɛ go̱o̱r da̱a̱ kuäär bɛ tekɛ riɛk tɔ̱tiɛn mi jekɛ. Ɛn jɛɛnɔ. Banɛ thiec bi kɔn thiec bä kä Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö mɛn tɔt ɛn ca lar kä kɔn. Ɛ ɣöö ca wä bɛ kä ban nyaŋ ɛmɛn ɛ man geŋ ɛmɛn daan ɛn ca lat ɛ geŋ gua̱ndɔɔŋdan go̱r ɣöö banɛ jɛ guic ɛ gɔaa. Ɛnɔnɔ. Kä yɛn gaat ɛn tiani kɛ ta̱a̱ ta̱mɛ kä. Kɛ ɣöö wäni gua̱a̱th kɛ wä mɛn dee cuɔm yɛ kɛ mɛn dee lat yɛ. Kɛ ɣöö wäni ta̱a̱m kɛ mi wëë kɛ wä nhiam. Ɛ ɣöö bi kɔn ti kɛn ta̱a̱mɛ. Kɛ ɣöö kɔn family ɛn daan ɛn mɛn cɛ ban nyaaŋ. Kɛ mi ka̱n lat kɛ tiɛy tiɛy. Kɛ ɣöö ken kɔn no lath kä ken kɔn yes lath ti kɔn dɛɛr. Tɛmɛ nɛmɛ cɛ kɔn jakä ti dɛɛr kä ti diaal. Nyin kɔn diaal pɛn kɛ piny. Thilɛ kɔn mi jɛ kɔnɛ. Kä lɛt kɔn bum kä ŋɔak. Ɛnɔ yɛn nyiŋ kɛn tiani. Go̱rɛ ɣöö bia wi̱dun bi yɛn ɛ car kä bi yɛn ɛ loc Kuoth Nhial yɛn in ti tëëk ɛn tɛmɛ. Go̱rɛ gua̱a̱th ti Kuoth Nhial thi̱n ɛ. Go̱rɛ ɣöö tɛmɛ nɛmɛ ci kɔn Kuoth Nhial ci kɔn ɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö ca nööŋ kɔn. Kɛ ɣöö banɛ dueer kɔn bi kɔn kɛ kulɛ ben ti̱i̱t. Mɛn dee lar yɛn tɛmɛ nɛmɛ yɛn nyiŋ kɛ tiani wi̱i̱ a luaak Dɛɛŋ. Ɛ jɛn bi Dɛɛŋ kɔn pälikä thi̱n kɛ ɣöö mëë ca dui̱r ci kɔn ɛ ben ŋa̱c. Kɔn ti kɔn kä Yecu Kritho. Ɛn lät kɔn diaal thi̱n kɔn family gäŋ kä ti kɔn kɛ riɛŋ mi di̱i̱t rɛydɛ. Kä ti kɔn kɛ theu mi di̱i̱t rɛydɛ. Yɛn nyiŋ ni tiani mɛn dee lar yɛ. Wi̱i̱ a go̱o̱rɛ luaak Dɛɛŋ bia wä pal thi̱n. Kɛ ɣöö bi yɛn kulɛ lɔ tekɛ ti bia jek. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ go̱o̱rɛ guic. Nɛmɛ ɛ go̱o̱rɛ guic. Go̱o̱rɛ guic. Kɛ ɣöö ɛ jɛn Dɛɛŋ tɛth ɛn ben ni nhial. Bɛ duer ɛn ci kulɛ duer. Kɛ gua̱nɔndan bɛ kulɛ cuɔth. Go̱o̱rɛ luaak Dɛɛŋ tɛth. La̱tɛ jɛ. Ci mëë cia luaak Kuɔth la̱t kä thorɛ nyuakɛ jɛ kɛ lätni. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn ɛmɔ di lar yɛ mɔ. Kɛ 2025, 2000 pay dan i̱ pay ben. Kɛ pay wärä kɛ 2004. I̱ pay ben bɛ kula 2000 pay i̱ bi na kula yieth kä Nathir. Ca lɛk lɛk kä kɛ wärä ɣöö ci mut wi̱i̱ cɛ pɛn. Mut wi̱i̱ cɛ pɛn. Ci ŋa̱t dɛ ci jiathɛ cɛ pɛn jɔ̱ɔ̱r. Ci mut kul lɔ duɔth kärɔadɛ ci mut rɔ kul luŋ kul pɛn ɣän wa mut wa jɛ kɛp. Kanɛ luäŋ kɛ jek. Kanɛ luäŋ kɛ jek kulɛ wiɛɛn ɣän. Kɛ cäŋ yɛ dan cɛ ben mi ci nɔmɔ. Cu riɛk tuɔɔk dhɔran. Cu gat bɛ näk luɔth cuɛ jiɛn. Cu nɛy diaal cukɛ jiɛn. Ɛnɔ. Cu gat nyany, cu nyɛ nyany ɛ thiac jiɛn. Cu puɔ̱nynɛ, cu kɛn gat nyɛ duaar cuɛ jiɛn kä cu nyɛ mal len ɛ jiɛn. Luɔt ɛ ɣöö ci dhɔran kɛɛliw cɛ jiɛn. Kä ci da̱k luɔth cɛ jiɛn. Ɛnɔ. Kä cu gatdɛ ben jiɛn bä. Ɛn wut ɛ kui̱ kulɛ jiɛn ɛ wal ɛmɔ. Ɛn mëë cɛ guic cu bɛc ɛ mɛth. Mëë cɛ guic cu bɛc ɛ mɛth. Ɛnɔnɔ. Ci ti ŋuan cikɛ jiɛk. Cikɛ jiɛn kɛn diaal. Kɛ weni cukɛ jiɛn kɛn diaal a weni kä gat nyɔk mac. Cuɛ thil kui̱c ɛn guamɔ. Cɛ ti ŋuan cɛ kɛ cɛc. Ɛnɔ. Mɛn dee lat yɛ yɛn nyiŋ ni tiani. Wiaa kä luaak Dɛŋ tɛth. Wiaa kä luaak Dɛŋ tɛth kɛ ɣöö pal kɛ ni Kuoth Nhial. Bi mɔ la duerä bi kulɛ jiɛn kä kɔn. Kɛ ɣöö kɔn bä cä kɔn guic ti kɔn kä Jesus. Ci ɣöö duer ɛn gua̱a̱n ti kɔn thi̱n kɛ ɣöö ŋotdɛ jɛn Kuoth Nhial kɛl. Ban ŋotdɛ rɛy lɔaacdan ti kɔn kɛ nyir kɛ gua̱ndi̱t. Pal kɔn ɛ Yecu Kritho. Duni ɣöö a rɛy Yecu ɛn pal kɔn ɛ. Mi ca wee i̱ kɛkɛ ɣöö te mi ci Ŋundɛŋ lat inɛ. Lɔcdan kɔn family mɛ kɔn ɛ kɛc. Ŋa̱cä ni kärɔ kɔn ɛ kɛc ba nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ ɣöö ti kɔn kɛ mi tɔt kɛ jɛ. Mɛ tɔt ɛmɔ yɛr inyin kɔn diaal ti ŋuan ni ci yɛr kɛ kɔn. Ti ŋuan cɛ kɛ yɛr. Kɔn ɛ kɛc a yɔɔ wɛ ɛ ŋu kɛkɛ jɛ mɔ. Ala ɣöö ti kɔn gul kɔn ti kɛ mi tɔt. Yɛn nyiëŋ in tiani. Wiaa luaak Dɛŋ jɛn dee lat jɛ. Lat ɛ jɛ kä thoro. Jɛn ɛmɔ dee lat jɛ. Ɛ jɛn bia wee wä nhiamɔ. Mɛn cä nɛn. Kä cä guic. Kɛ ɣöö kɔn pal kɔn kä Yecu kä nyier kɔnɛ. Nyier kɔnɛ Dɛŋ tɛth pal kɔn kä Yecu kä nyier kɔnɛ kä Yecu jɛn i̱ Kuoth Nhial. Kä Dɛŋ tɛth ɛ Kuoth Nhial. Mëëdan thɛm mi ci gua̱nɔɔndan ɛ latdɛ. But cɛ gua̱nɔɔndan guic ɣöö ɛ jɛ lat yɛlɔ mëëdan dee lar ɛ cɛ bi wee dee ɛ pen. Nɛy diaal ëë kɔn ci kɛn dee riɛt. But ca maar nhɔk kɛ ɣöö jɛn i̱ wec gua̱n i̱ cɛ bi kam nhial ɛ jɛn cɛ wec gua̱n bi luäk mi ca lat ɛ wec gua̱n i̱ bɛ wä kɛɛl kɛ jɛ. Bɛ wä kɛɛl kɛ wec gua̱n cɛ lɔ pɛn dhɔran ɛ walɛ. Cɛ di̱i̱l ɛ lɔ thuk. Ci di̱i̱l ɛ pɛn piny baaŋ. Ɣän i̱ yɛn nyiëŋ ni tiani. Wiaa lat ɛ Luaak Dɛŋ tɛth kä lar. Yath ɛ jɛ piny. Ku Kuoth Nhial thilɛ mi dɔ̱diɛn pal. Jɛn ɛmɔ di luek yɛmɔ. Ɛni cɛ gɔaa. Pan dɔ̱diɛn ɛ rɛwdɛ. A congratulation in latɛ kɛ kui̱ wutdiɛn. Oh no. Ram mɛ ci nɛ guic ɛn ɛŋa. Nɛnɛ kä kani bɛ bɛ guic ɛŋu. Ma ja pany kɔ cop. Ci lar. Ɛn jɛnɛ. Mɛn dee ku lar ɛ kui̱ wutdiɛɛr. Biba. Biba, Doctor Machar Biba. Biba. Chairman Wiyet Biba. Acting Chairman Wiyet Biba. Wec Nhial Gat Cay tëë ko̱r. Wec Nhial Gat Cay wiɛw tëë ko̱r. Biba. Wutdiɛɛr Biba. Ci lɔcdä tɛth kä dee luɔc yɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö wutdiɛɛr ti ko̱r pan kä jɛ. Mɛni pan mɛni walɛ bä, I don't know. But ci kɛn kɛ joc. Biba ci kɛn kɛ joc. Ci kɛn wut mi cɔal i̱ Ko̱r Cuɔl Giɛt. Kɛnɛ gökdɛ. Gökdɛ. Mëë ri̱i̱t rɔɔdɛ nɛ kɛ mut in di̱i̱t. Ci wee köör ɛ jiök kiɛ wec wee wä nɛmɛ. Ci wee köör ɛ jiök kiɛ wec wee wä nɛmɛ. Bi yɛn benɛ bi yɛn ɛ go̱l. Bɛ ya däk ɛ piny bi yɛn benɛ bi yɛn ɛ go̱l. Bɛ ɣän ya pɛt ɛ la mac mɛn ni mi cia jiɛɛn. Ɛ wec wee. Cikɛ ɣä ben kui̱c mi ɛ kɛn i̱ go̱l kɛn. Kɛ ɣöö ɛ wec wee cɛ kɛ ɣar, cɛ kɛ duäc, cɛ kɛ thak raar. Biba. Wec Nhial Gat Cay tëëkɛ ko̱r. Wutdiɛɛr tëëkɛ ko̱r. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛ bä bä la̱t. Cɛ jiɛɛn ɛn general kä ca Wutdiɛɛr ca mak kä ca ji̱ kɛ joc. Biba. Biba. Kɛ ɣöö cɛ wec gua̱n ba̱ny mal. Pan kä jɛ tëë dup kä ɣöö dee a wä kä Wutdiɛɛr. Jiɛn ɛ la ɣöö ninɛ a ram wä kä Wutdiɛɛr. Ci gua̱a̱th cop cɛ jiɛɛn ɛn walɛ ni mɛ Wutdiɛɛr Biba. Kɛ ɣöö guic kɛ ji̱ ɛ yiey diaal in ci jiɛɛn. Nɛy diaal ɛn kɔn ɛ tekɛ mi ci raan ɛ la̱t. Ɛ ji̱n thiaŋ. Ɛ ji̱n gat ciɛ rɛŋ. Ɛ ji̱n gat ciɛ nyɛ ja̱a̱ni. Ma naŋ ja̱a̱ŋɔ mi ca i̱ käp kä Wutdiɛɛr. Thilɛ pɛlɛ kä ba i̱ ŋot. Mi ca i̱ käp kä Wutdiɛɛr thilɛ pɛlɛ kä ba i̱ ŋot. Ci jɛn ɛ bi kuɛ̈ɛ̈k ɛ thiäŋ. Kä ci jɛn ɛ bi kuɛ̈ɛ̈k ɛ Gaa-jaak. Ji̱n gat ciɛ rɛŋ ɛ ci ben. Gat ciɛ nyɛ ja̱a̱n ɛmɛ ci ben. Gat thieen ɛmɛ ci ben. Gat ciɛ waw ci na nööŋɔ. Gat ciɛ ca̱a̱n ci na nööŋɔ. Ɛ cɛ cop. Wec wee köör kä Wutdiɛɛr. A ba i̱ käp. Ba i̱ ŋot ca i̱ bi päl. Ba i̱ ŋot ca i̱ bi päl. Kä ci jɛn ɛ bi dak kä Gaa-jaak kä ci jɛn ɛ bi dak kä thiäŋ. Yɛn nɛy ti ci gaatkiɛn wä jal tɔ̱ni. Kä Salva Kiir Mayardit ɛ ŋäc raan ɛ i̱ ci gatdɛ wä jal. Puɔc wi̱cdu kä gatdu ni ɛn walɛ mi ti kä Wutdiɛɛr. Kɛ ɣöö ba ŋot mi wä gatdɛ jɛ wä jek. Kɛ ɣöö mɛn jal kɛ jɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛndan bɛ yur bɛ nyuɔ̱th rup ɛ jɛn. Ba ŋot. Thilɛ kɔn rual. Ca bi päl kä. Ca bi päl yɛ gat Nyalɛw ba ŋot. Cɛ bi ka̱c raar rɛy ruɔ̱ɔ̱p ɛndan bɛ duɔth thi̱n. Ɛ jɛn ci kɛn ben bi nyɔkɔ ɛ jɛn bi ja̱ŋ ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ca duŋdɛ lo̱k. Cua jɛ päl. Nhial Gat Cay. Gat Gua̱a̱r cuɛ pɛl. My brother. Nyuuth ni thiɛŋ ɣöö ji̱n ŋa. Bi nyaa naath ɛ kulɛ ŋa̱c i̱ ca lo̱k. Nyaa naath bɛ kulɛ ŋa̱c i̱ ca lo̱k ɛmɛn cɛ la̱t. Ŋunikɛ ci jɛn ɛ bi ŋu lɛl. Ŋunikɛ kɛ ɣöö bɛ bɛ näk ni gua̱n kɛn man ɛn ci duɔth. Ŋunikɛ mi ci kɛ jek ŋunikɛ. Jɛn ɛ bi kɛn ɛ kulɛ ŋa̱c i̱ cikɛ cieŋ ba̱ny piny. Mɛ bi kɛn cieŋ bɛ nööŋ rɔth kɛ jɛ mɔ. Congratulation. Kä ɣöö ci kɛn ben Salva Kiir Mayardit ciɛ ɣɔn. Kä la jek ni wec wuni. Wec wee wändan mɛn cuŋ yɛn jɔɔdɛ ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Cäŋ ɛndan ɛn bi wee wä yi̱thin. Ci ja̱ŋ ben bi nyɔk. Bɛ ben dhɔaar ni kä ŋa̱t ni kä Pagak. Ci ja̱ŋ ben bi nyɔk bɛ ben dhɔaar ni kä Pagak cäŋ ɛ bɛ yi̱thin. Bɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m pua̱ny. Ci kɛ rɔ bi mɛ luär. Ci kɛ rɔ bi mɛ luär. Bikɛ teni thi̱n, bikɛ teni thi̱n. Mäni mi bi kɛn ɛ luäŋ ɛ kɛn. Bi yɛn ɛ ciɛ nyaathiɛc thia tharɛ yɛn. Mi wee wä tuɔɔk. Jɛn ɔ mat yɛ la̱rä ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci ciɛ mari cäŋ ni mɛn ta̱a̱ lul. Cäŋ ni mɛn ta̱a̱ lul mɛn cɛ nɛn ɛ ɣöö ci wut diɛɛr. I̱ ci dhɔl kɛ juɔc raar. Cua wiɛn tekɛ, cua bi̱i̱dä puɔc, cua waŋdä puɔc, cua nyuur. A bä rɔɔdä moc kɛ juuth. Cua rɔ moc kɛ ŋa̱t. Kɛ cay mɛndan. Kä ci lɔcdä jiääk ala ɣöö thäm mi guɛcä. Mɛn cä ŋa̱c inɛ cä nɛn mɛn cä ruac kɛ raan ɛ cu lɔcdä tɛth. Kɛ ɣöö cä ŋa̱c ɛ wec wuni. Kɛ ɣöö ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ i̱ ca kɛ thuk. Kɛ dee jɛ ca nɛn thiaŋä jɛ. Ɛn dɔ̱ŋ ca thuk ni kɛ kɛ nhial. Mɛn cä kɛ nɛn ɛ ca thuɔ̱k. Cɛ ŋa̱c i̱ wec wuni jathin. Ba kɛ juɔc ni raarɛ ci kɛn ɛ bi nyɔk kɛ wi̱i̱ köör. Gökɛ cɔal i̱ ŋuŋuä. Cɛ loc jɔk bi nyɔk. Cɛ bi tekɛ buɔ̱mɛ ni mɛ bɛ yaŋ ni jɛ mɛ göökdɛ mëë pan kä jɛ. Luɛl kueth göökdɛ cɛ riar. Cɛ bi te buɔ̱mɛ nyɔk. Wi̱i̱ ca ni kuthɛ muɔ̱ny muɔ̱ny ɛ tän. Ɛn jɛn. Ɛ weni kä winith. Ɛ weni kä pany i̱ kaŋ. Kuäärɛ mɛn ca ku thuŋ jiök ɛ gat i̱ thank you, bye bye. Ci commissioner cɛ lat mɛn da̱a̱n i̱ kɔn i̱ kun i̱ wi̱i̱ dhɔr ni rɔ. Ɛn general da̱a̱n kualɛ näŋni mi ku la wi̱i̱ dhɔr ni rɔ. Kä juɔc kɛ nɛkɛ. Kɛ ko̱r mi tekɛ dɛŋ tɛth. Ca lat kɛ raar. Cä ri ni kɛ tuar ciɛ na̱rä mi kɛ ni i̱ dho̱l i̱ ci nɛy naŋ kɛ raar i̱ la ciɛ ci nɛy cɔŋ ni jɛ mbul i̱ kuäär luɔ̱ɔ̱c. Ŋuaŋ cuɔ̱ɔ̱t ɛ gan nyaa biɛl ŋuaŋ duɔ̱ɔ̱mäny tap wär ci dho̱l nɛy ŋuaŋ ɛ tam. Ala ko̱r mi tekɛ wut mi cuali. Ay ɣöö bi̱i̱. Cɛ wä kɛ raar. La nyuuth yɛ bia nɛn. Ɛ jɛn ɛmɔ di lar yɛ mɔ. Kɛ yɛn Gaa-jaak. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa dhɔrɛ kɔ dhɔr. Dhɔrɛ kɔ dhɔrɛ kɔn tɛmɛ Salva Kiir Mayardit cɛ bi yuɔr i̱ dɛɛr. Cɛ ku yuɔr i̱ dɛɛr ɛn puɔ̱nydɛ nyuɔn. Kɛnɛ mun ɛ kɛɛl cɛ ku nööŋ cɛ ben yuɔr yɛ. Yɛn ji̱ mac wut. Cɛ ku kuany ni wut ci cieŋ cany. Ala commissioner. Kä jɛ cɛ ciɛ waw lɔ päl. Cɛ ciɛ waw guic ala ɣöö ciɛ waw cɛ ciɛ mi ti kɛnɛ biɔl biɔl cikɛ thɛ gua̱a̱th. Cɛ ku ben ŋiɛn ni wi̱i̱ dööl ni wi̱i̱ dööl ni wi̱i̱ dööl cɛ ku ŋiɛn ni thi̱n ni yiër. A ca lat carä. Nɛmɛ rialɛ jɛ kä. Rialɛ jɛ kä pany, rialɛ jɛ kä mɛn ca ku nööni dɛɛrɛ, ca nööni dɛɛrɛ, rialɛ jɛ kä. Yɛn Gaa-jaak tin cɔal i̱ Cieŋ Waw. Kɛ yɛn Cieŋ ɛ ja̱a̱n i̱ ɣöö kɛn yɛn Gaa-jaak, yɛn gaat Nyiɛnyiɛɛr. Kɛ gua̱lendun ni bo̱o̱k kɛn kualɛ cɔl i̱ Cieŋ Cany. Nɛmɛ cɛ duth wi̱i̱dun ɛn te. Mi bi yɛn kɔn ku cuar ja̱a̱ŋ, kɛn bi yɛn ku cuar i̱ ja̱ŋ yiëër, ba ku guiɛ yɛ. Ba ku guiɛ yɛ kɛ kɔn thiäŋ nɛy kui̱da la̱t. Ci nɛy kui̱da yɛn kä ja̱ŋ ci nɛy go̱r i̱ bä ja̱ŋ i̱ töl ja̱ŋ nɛ yiëër. Mi ba kɔn ku ben cuar rɛc kɛ yɛ. Yɛn Gaa-guäŋ. Kɛ nɛɛrun ni rɛɛŋ bɛ kuäär duŋdun kɔn thiäŋ inɛ kui̱da la̱t. Ci nɛ kui̱da la̱t pa̱ny kɛ ɣöö ci nɛ luäŋ kɛ gaŋ. Ɛn ja̱ŋ ci nɛ go̱r i̱ bɛ wuth, ci nɛ go̱r i̱ bɛ wuth. Mi bɛ kɔn ku ben cuar yiëër kɛ yɛ. Yɛn Gaa-jaak kɛ nɛɛrun ni rɛɛŋ bɛ kuäär duŋdun. Kui̱da thuɔ̱k. Jɛn ɛmɔ dee lat. Mɛn diɔ̱ɔ̱diɛn. Cäŋ ëëdan ci kɔn ruac kɛ kui̱ bär. A wa ciɛ rɛŋ i̱ cikɛ ɣöth. Ciɛ rɛŋ tëë ti ŋuan ti ɣöth kɛ kɛ. Tëëkɛ ram mi ca kuany. Ram mɔ wa kuany kɛ jɛ ca kuany la kuäär kä kɛ. Ram mɔ tëë maar kɛ bär. Ala ɣöö mɛ bär ɛlɔ̱ŋ. Ci ciɛ rɛŋ te kɔn tin tekɛ ɣɔk cikɛ dual. Kɛ cikɛ li̱w ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ la ka makä kä kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö wukɛ pur. Jiɛn ëë guic kɛn ëë ɣëy mɛ ca ben kuany ni mɛ bär ɣëy. Ŋuäni ɣöö wä na cieŋ kɛ ɣɔk. Kɛ nhiamdɛ ci jiɛɛni kɛn cikɛ wä kä thiɛŋ. Cikɛ wä kä gat gɔal ba ŋɔ̱a̱ŋ diɛt. Yi kɛnɛ wä jiök kɔn wä jɛ ɣän bi nɛy luɔ̱ny jɛ yɛn thiɛŋ. Ca kɛ jiök i̱ yes, mi ci yɛn ɛ ruɛt i̱ köö bia loc jɔk, bi yɛn ɛ nyɔk ɛ käm nɛy. Bi nɛy loc thi̱n. Kɔn ji̱ki bi nɛy ɛ wä nyɔk ɛ puɔ̱n ni pua̱ny. A yɛn nɛy tëë ruac cä ŋëëdan inɛnɛ. I̱ wec ɛmɛ bi ciɛ rɛŋ kulɛ jiɛɛn ɔ i̱ bi na lɔ loc jɔk. Ciɛ rɛŋ mëë kɛn i̱ dee kɛ jiɛɛn cɛ ŋi̱i̱. Cikɛ jiɛɛn, cikɛ thiäŋ, den thiäŋ ni tin tekɛ wec, ci kɛn kɛ jiök i̱ kɔn go̱o̱nɛ jiɛɛn. Go̱o̱nɛ loc jɔk ca kɛ jiök i̱ mi ci yɛn ɛ ruɛt i̱ lar ɛ jɛ nɛy. Bi nɛ ɛ wä pua̱t. Ci ca bi lɛ lan i̱ wi̱nith bi nɛ wä pua̱n ni jɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny. Bi kɛn nɛy kulɛ wä nɛn kɛn bɛrɛ ŋäc nɛy ni wen. Ca bi lɛ ben go̱ri nɛy kä larɛ bi nɛy wä pua̱n ni yɛn puɔ̱nydɛ wec. Larɛ jɛ nɛy cäŋ in jiɛn kɛ yɛ jɛn cäŋ in cupkɛ nɛy wi̱c. I̱ ciɛ rɛŋ biɛt ci kɛn wä ɣey. Cikɛ biɛt nyɔk ci kɛn wä kɛn tɛmɛ ŋuäni ɣöö kɔn bi nɛy ɣöö thieŋ. Dhɔriɛn ɛn tekɛ thi̱n kɛ gua̱a̱n te ɣɔk thi̱n ɛ jɔk kiɛɛr kä kɛ. Cikɛ ɣööth kä ba nup da̱a̱k rɛy cieŋ. Latdä jɛ ruac ɛmɛ kɛ nɛy dee ci ruac cɛ ŋiɛ mɛ bikɛ kulɛ jiɛɛn ɛ kɛn ciɛ rɛŋ i̱ bi na lɔ tini. Bia kulɛ liŋ a gɔaa ɣöö kɛn ciɛ rɛŋ jiɛn kɛnɛ walɛ pa̱ny kɛn kɛ thiäŋ bi kɛnɛ bä pua̱t. Pa̱ny thieen bi kɛnɛ bä pua̱t. Kɛ ɣöö ci kɛn wec ci kɛn ɛ päl, ci kɛn ɛ päl bɛr. Päl kɛn jɛ kɛ ɣöö ŋäc kɛnɛ ci ciɛ rɛŋ ku thuŋ wee. Nhiam duaar. Ci kɛ rot ëë lɔ rɛk. Ba kua̱r nööŋ ni kɛ daamɛ mi tëë mi ci ben. Kä la kɔn ben ruac guɔ̱ɔ̱mɛ kɛ waŋ mi kɛ waŋ kɛ wi̱c mi thɛ ŋiɛth. Lat kɔn ti ci kɔn kɛ ŋäc puc kɔn situation in dan in mɛn lat kɛ wec kɛ jɛ. I̱ mi wä kɛ wä jiɛɛn kɛn ciɛ rɛŋ i̱ bi na ku lɔt tini. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa jiɛɛndiɛn ɛ walɛ kɛn ciɛ rɛŋ pa̱ny kɛn kɛ thiäŋ bi kɛn ɛ bä pua̱t. Ciɛ wec mi pal kɛ bɛr. Pal kɛ ciɛ rɛŋ a gua̱ndan a ŋa̱c kɛ jɛ köö ca ka̱m kɛn i̱ wal cɛ thuɔ̱k ca gua̱diɛn. Kä pa̱nykiɛn ɛn ciɛ rɛŋ tëë yi thiec pan kä yɛ ci kɛn ɛ pɛl ba ɣöö bikɛ jiɛn ci jiäŋ lɔcdiɛn kɛ gatdiɛn ɛ ca kuany. Mɛ dɔ̱diɛn ciekɛ cɔal i̱ Ametu, Metu kiɛ cɔal i̱ ŋu? Mama Metu. Kɛn cikɛ tekɛ liŋ kɛnɛ wut ɛ cɔal i̱ Dɛm Puɔt. Cɛ Dɛm Puɔt jiök ɣöö nɛnɛ ɛn tɛmɛ nɛmɛ nɛy tëë kɔn tëë ci ben näk. Ba kä wä käp kä Pagak. Ca watkiɛn wä käp ɛn tɛmɛ kä Pagak. Bi kä wä nyoth ba kä wä käp kä Pagak bi nɛy ji̱ ɣa̱c ɣöö bi nɛy kɛ baŋ kap yɛ kä Gambɛlɛ. Ɛ diɛɛl mi ci kɛn ɛ mat ɛn ɛmɔ. Ba ji̱ ɣa̱c ɣöö ba kä bɛ käp kä Gambɛlɛ. Ba bɛr nɛy tëë ci ben näk ba kä wä nyuɔth. Tɛmɛ ci na wä yɛ gua̱a̱mi ci na wä pa̱k ala ɣöö ka̱n kä jiäk ɛna. Nɛy dee ya käp ji̱ kɛn a baŋ. Ɛ jɛn ci ben biɛtɔ. Kɛ ɣöö ka̱p kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kä Gambɛlɛ kɛ ɣöö yɛ thil mi thuɔ̱k mi ji̱kɛ. Ɛn tɛmɛ mi kua na nɛk kä Gambɛlɛ kiɛ kua ŋun la̱t bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɛn diɛɛl ɛn da̱a̱n ɛn te kä Gambɛlɛ. Ɛ diɛɛl Salva Kiir Mayardit kɛnɛ bɛr. Ɛ diɛɛl Salva Kiir Mayardit kɛ Nuääri tin te kɛɛl kɛ Salva. Kɛ kɛnɛ nak kɛnɛ jak kɛ na kä ba nɛk kɛ bɛr. Kɛ ti kɛn kɛ diɛɛl kɛ bɛr kä Gambɛlɛ. Tɛmɛ kuoth kɔɔr kɔn Nuääri kɛ ɣɔaa. Kuoth kɔɔr kɛ ɣɔaa. Ayiö wai i̱ Nuääri i̱ cikɛ pay dual i̱ cikɛ pay thorwec i̱ nhɔk kɛn i̱ kuan. Cua a ca la bap. A ca la bap. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kä nɛy dee kɔn ɛ te kä Salva Kiir Mayardit. Tin ci Gambɛlɛ thiäŋ. Kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ da̱k kɛ Gambɛlɛ. Bɛr ti kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö la̱tkɛ ni wi̱cdiɛn kɛ ɣöö la̱tkɛ ni yio̱o̱kiɛn. Nuääri cieŋ thuk kɛ ro̱o̱diɛn a bakɛ bɛ näk thilɛ bɛr ŋuthɛ. Kɛ Nuääri tin ti kui̱ Salva Kiir Mayardit. Mi kuoth yɛn yɛn nɛy dee kɔn ɛ nhɔk bɛl. Te ŋot kɛ mi nhɔk bɛl. Kuethɛ ni Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ te lɛt kɛn kɛɛl. Cua kuoth ni Nuääri ɛ nyɔk kɛ ɣöö Nuääri thil mi dee lɛl. Nuääri tin ti kä ɣa̱c ɣöö thil mi dee kɛn ɛ lɛl. Nuääri tin nyuur baaŋ kä Gambɛlɛ thil mi dee kɛn ɛ la̱t. Kɛ ɣöö kɛn ca kɛ joc thɔ̱ŋ mi cikɛ bɛ nyuur cikɛ rɔ bɛ luäk buɔ̱ny. Ba kɛ bɛ näk. Ɛ nɛy dee kɔn den cam yio̱w kä Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö bi ja̱ŋ bɛ rɛc kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛr. Kä thilɛ gua̱a̱p bikɛ ja̱ŋ rɛc. Mi kuoth yɛn yɛn nɛy diaal ɛn kɔn ɛ kuoth. Kuoth ɛn ni Salva Kiir Mayardit. Mi go̱r yɛn ɣöö bi riɛkdan bɛ thuɔ̱k. Mi go̱r yɛn ɣöö bi riɛk thuɔ̱k. Ɛ bi ja̱a̱ŋ ɛ ŋa̱c ɛ ɣööc kɛn i̱ ca kɛ ŋa̱c ɛn ja̱l ɛ jäl kɛ kɛ mɛ kɛ bɛr. Ɛn bä yɛ yɔ̱ɔ̱t kä dhɔl. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö i̱ bi riɛkdan i̱ bɛ thuɔ̱k, ɛ bɛ thuɔ̱k, ɛ bɛ thuɔ̱k, ɛ bi kɔn ko̱r jäŋ kä, ɛ bi kɔn ɛ luäŋ. Kuany ni ro̱o̱dan, kuany ni ro̱. A ram mi mɛ jäŋ kä mi Nuäär. A ŋäc rɔɔdɛ ŋi̱ci jɛ i̱ ɛ mɛ jäŋ kä. Kä yɛn dhɔɔl ɛn jäl ni duel Kuɔth. Mäni dikɛn ikun i̱ duel Kuɔth. Mäni student ikun tin ti duel gɔ̱rkä. Ŋa̱cɛ ro̱o̱dun kä Gambɛlɛ ɣöö ŋak tëë kui̱ ja̱a̱nɛ. A yɔw wee la duɔ̱ɔ̱rɛ jɛn yieth kɛnɛ pat kɛ piɛm. Pa̱ny bɛr bikɛ lɔ̱ŋ, bikɛ lɔ̱ŋ am bɛr ci kɛn yɛ bi nyɔk, ci kɛn yɛ bi nyɔk ɛ dɛm ni köö bia run näk ala pa̱nykun kärö. Bi kɛn ɛ ŋa̱cɛ yɛ ɣöö yɔw wee wä pɛl kä bar ba ŋuɔnɛ yɛ. Kɛ ɣöö ci yɛn ku la luaak bär kɛnɛ ja̱a̱ŋ yɛn Nuääri. Bi yɛn nɛɛkun ben ja̱a̱ ba bä näk kɛ yɛn mäni bär kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Kä bi yɛn bɛ ruac kä la TV ni. I̱ tëëkɛ dho̱r dual dual, i̱ tëëkɛ kua̱r dual dual. No. Ciɛ thuɔ̱k ɛ nɔmɔ. Ciɛ thuɔ̱k ɛ nɔmɔ. Ɛ te ɛ jɛn ci kɔn ɔ cu guicɛ kä South Sudan. Ɛ ram a jiɛn bɛ ciɛ man wä moc kɛ bieyni ti luaal ba cu ŋäc inɛnɛ i̱ ɛ raan Salva. Canɛ bi lɛ kueth na kɛ ɣɔaa i̱ ciɛ ŋuŋu. No. Nɛy ti ci CID ti ca ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ CID ni kɛ kɛn ba lat tɔ. Ram ɛ ci ben ɛ kɛ CID ba lat i̱ jɛn ŋak kɛ group dɛ mɛn jäl kɛ jɛ kɛɛl. Gambɛlɛ mi bi kɔn ɛ bi riɔk ɛ walɛ kɔn weri ɛ bi kɔn ja̱a̱ŋ moc kɛ purtha kɛnɛ bɛr kɛ kɔn. Kɛ kɔn kɛ ci kɔn lia̱a̱n tekɛ kɔn ci kɔn ɛ ŋäc i̱ jiɛkɛ. Ci kɔn bi lɛ wä bɛl li kua̱r ɛn kɔn ɛ lɛt kɛɛl. Kä Amitu. Kɛ ɣöö kɛn kua̱r mi ci raan ɛ guic cikɛ mɛn ti ɛn Gatluak. Mi cɛ ruac ɛ liɔm liɔm ɛn ti kamɔ mi cɛ guic dee a biɛt. Ci cɛ ŋi̱i̱dan ëë cɛ cop kä jɛ mëë la raan a lät kɛ kui̱ luäŋkädɛ cɛ la̱t. Mëë cɛ Amitu jiök mi ɛ ji̱n i̱ ca bi lan i̱ jɛ ruac mɔ kä ram ɛ ku cuɔ̱ŋ kui̱ randɛ. Ci mɛn ci lar. Cɛ ben wee tit. Cɛ wee tit. Kɛ ɣöö cɛ cuɔ̱ŋ. Ɛn walɛ cakɛ bi ben i̱ kueth baaŋ. Kä kɛ kɔn kärɔ moc kɔn rɔ kɛ riɛk tɔ̱ni. A raan kua kueth i̱ watdɛ mɛn daan te kui̱ jäŋkä. Yɛ ŋa̱c i̱ watdu mɛ te kui̱ jäŋä mɔ. Ɛ jɛ nööŋ kɔn riɛk. Ɛ jɛ nööŋ kɔn riɛk. Ɛ tɛmɛ nɛmɛ Gambɛlɛ lia̱a̱dɛ cɛ bi tekɛ pek. Cɛ bi tekɛ pek. Kɛ ɣöö ci ri̱wdan ca Salva Kiir Mayardit. Ri̱wdan ya Salva Kiir Mayardit, especially nɛy ti cɔl i̱ Gaa-jaak. Tin kɔn ɛ cuŋ kɛɛl kɛ Salva. Ci tɛmɛ ciɛn can cikɛ tekɛ commissioner. Ci bɛr pam ni thokdiɛn. Kɛ ɣöö ri̱wdiɛn nhɔkɛ Salva. Ba ben nööŋ ɛ thil ruac. Kɛ ɣöö jɛn ŋi̱i̱lɛ cɛ pɛn thi̱n. Kualɛ guic ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ɛ ja̱ŋ ci luny jɔk nyɔk kɛ te raam dɔ̱ŋ. Ɛ ja̱ŋ ci luny jɔk nyɔk kɛ te raam dɔ̱ŋ. Yɛn nɛy dee kɔn tekɛ border guic ɛ gɔaa. Ɛ ja̱ŋ ci luny jɔk nyɔk kɛ te raam dɔ̱ŋ. Tiɛtɛ jɛ gɔaa, tiɛtɛ jɛ gɔaa, tiɛtɛ jɛ gɔaa. Ɛ rɔ cɛ nyɔk. Ɛ ja̱ŋ ci luny jɔk nyɔk kɛ te raam dɔ̱ŋ. Jɛn ɛmɔ di lar yɛ. Mama Amitu cikɛ tekɛ diɛɛl kɛnɛ wut mi cɔali Dɛm Puɔt. Bi kulɛ da̱ŋ ni diɛɛl yɛn ɣöö te cɛ wä thil ni di a kɛp. Ya nööŋ. Jɛn in bi da̱k kɛ diɛɛl yɛn. Kɛ wä Kuoth Nhial bä wek mi däk kɛ kɛ. But ɛ tɛ kɔn Nuɛri bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mɛ nööŋ kɔn riɛk kɛ kɔn kärɔ. Kɛ ɣöö mi ci yɛn lar yɛn family ɛmɔ ɣöö thilɛ mi coth, thilɛ mi la coth. Ɛ cäŋ ëë cɛ tuɔɔk kä kɛ Nuɛri ɣöö ca lo̱k ɛ nuŋ bär. Mëë ca kɔ juɔ̱ɔ̱c raar mëë kɛn wä kɛn na näk thaar pam. Ɛ jɛn ëë lat kɛn mal koc ɛ thä duɔ̱ɔ̱p. Mi wä kɔn rɔ wä ja̱a̱ ba ben dhocɛ ja̱a̱ŋ kä Ethiopia thä gua̱a̱th bi kɔn wä thi̱n. Thilɛ kuääri ti lät kɛn kɛ. Cuanɛ gaan nyɛ kiɛɛr in nhök ben ba raan wä pɛl yɛn ba wee gua̱a̱mɛ nɔ. Tɛmɛ ɣɔn kɛn na, ɣɔn kɛn na ca lɛ guic ɛ tɛmɛ ci ciɛ waw cikɛ kɔc. Ciɛ wa ɣöö thi̱i̱kɛ thil lua̱ŋ. Kɛ ɣöö yi kuääri ɛn kenɛ ko̱r wä luäŋ. Ɛnɔ ni ɛn gua̱a̱ bilɛ ben ɛ bä. Ko̱r cuɔl bä ba woc kɛ ɣöö ca na wä juɔc ɛn tɛmɛ. Dɔ̱ŋ ba lɛ kuany ni wut ciɛ rɛŋ. Ala general. Kɛ ɣöö ɣän kɛn ɛ na. Ba raan ciɛ rɛŋ ba lɛ kuany. Dɔ̱ŋ bɛ lɛ buɔ̱m bɛ mɛn tekɛ thiäŋ lɛ ɣɔ̱k ɣɔn ɛ jɛn. Kɛ ɣöö ba cieny ɛ ja̱a̱n ɛ tëë wa bum ni kɛn thiäŋ ëë cikɛ lɛ thuɔ̱k. Cɛ thil cak. Ci thiäŋ kɛ jiök kä kɛ kɛn kɔn. Laarɛ nɛy ci na nyieeny kɛ na. Mi cɛ ben ɛ la köör la ka duɔth kɛ ci ri̱ŋ. La ka duɔth kɛ ci ri̱ŋ. A South Sudan kɛ liw la ka duɔth kɛ ci ri̱ŋ. Latdɛ kɛn i̱ ci kɛn wi̱i̱ nyieeny kɛ na. Kɛ ɣöö kɛ dɔ̱r la ka jiök. Kɛ ɣöö kɛn ɛ ben la köör. Ɛ ben la köör yɔ jiɛkɛ. La ka duɔth kɛ ci ri̱ŋ. Gua̱a̱ni ɣöö ɛ jɛ riɛt ɛn ɛmɔ, ɛ jɛn ɛ jɛ riɛt ɛn ɛmɔ. Ɛ gua̱a̱ ɛ jɛ riɛt ɛn ɛmɔ. Thil mi bä la lar. Kɛ ɣöö kɛ dua̱ŋ dua̱ŋ. Mɛ cɛ wä kɛc ɔ, cɛ wä kɛc ɛ cɛ kac kä to̱ny ɛ jiäk. La ka ŋa̱c kɛ thiäŋ. Jiäkɛ. Ɛn jɛn. Ɛn tɛmɛ ni mɛ. Kɛn ɣɔ̱ɔ̱n kɛn na tɛmɛ cikɛ nyaŋ la ben ɣɔ̱n ɛ kɛn. Kɛn wa gul ŋɛɛny ni nyaŋ. Nyaŋ yiëë ram min ɣɔ̱n. Bɛ kɛ wä camdɛ kä Gambɛl. Bɛ kɛ juɔc, bɛ kɛ juɔc, bɛ kɛ juɔc, bɛ kɛ juɔc, bɛ kɛ juɔc kɛ päluny. A ɣän kɛ ni nyaŋ kä jɛ kɔn dee kui̱c ɛmɛ. Tɛmɛ ni mɛ tiɛɛnɛ ni rɔ. Jɛn pekdɛ. Ba rɔ ti ni kä nyaŋ yiëër. Ɣöö cɛ cop ɛn tɛmɛ ni. Cu mɛn ni raar. Kɛ go̱r kɛn ni guäth ɛn kɔn ɛn tin ciet thiɛk kɛ mɛth. Kɛnɛ go̱r Salva Kiir Mayardit kɛ la thuk duël a wi̱i̱ a guic a tuŋ ci lɛ ŋuäni jɛn. Mɛn ni cäŋ a cɛ kɛ luaŋ thi̱n. A gar mi jiääk, gar in daan a yuɔn thok a daan tëë ta̱a̱ di̱i̱t. Ɛn jɛn ɔ. Kɛnɛ kɔn dee mat yɛ. Kä tin kɔn cä jɛ kɛ ŋua̱ tɔɔt ɛmɛ. Mama Metu cikɛ tekɛ diɛl kɛnɛ gat ɛmɛ kä ci kä ŋot ɛ bä ji̱ ku thuŋ pak. Kä congratulation kä tin diaal kɔn ci rot diɛl la̱t. Ni kä tɛɛt ɛ ɣöö ca tɛɛt ca kɛ juɔc raar. Wec ëë ci kɛnɛ tok pan kä jɛ kɛ gat. Lot ɣöö gua̱a̱mɛ kä Wudiɛɛr. Ɛ la̱t ɛ di̱i̱t. Wec nhial gat ca tëë ko̱r. Ca nöŋ jal wä dhiet. Barkɛ ji̱n inänkä. Kɛn i̱ bä kɛn inɛnɛ kɛ ŋa̱t kɛ dhɔr wi̱i̱ wec. Ɛmɛ la yɛn a go̱o̱r dhɔr wi̱i̱ wä. Cäŋ ɛn da̱a̱n ɛ ba yɛ yi̱thinɛ. Jɛn cäŋ ɛ cia bi nyɔk. Tiɛɛt ni ɣöö ci pɛɛn ni thurbil ni rieny nhialdun kä Jubɛ ɛn walɛ nɛmɛ. Kä ca nɛɛkun juɔc raar pan. Bia ŋa̱c nɛmɛ jiɛkɛ. Cua jɛ rɔm, cua jɛ rɔm thi̱n. Cua jɛ rɔm thi̱n, cua jɛ rɔm thi̱n. Ɛ ɣöö ci pɛɛn ni rieny nhialdun ɛn walɛ kɛ ɣöö riɛr yɛn a. Ci wee wä go̱r ɣöö dee yɛ lɛt kä mi jiɛk ci yɛn a gɔ̱r. Tɛmɛ cɛ yɛ wä nyuɔ̱th warning ni kä Jubɛ mɛ ku yɛn dɔ thi̱thi̱n. Ɣöö nɛy ti la yɛn ka jäkä ɣä tɛ cɛ rɔ bä luɔt kɔn. Bä kɔn thur yɛn luak ɛn ti yɛn thi̱n. Bä mɛn tekɛ ɣä kulɛ ben yiɛc. Ruamɛ jɛ thi̱n. Puɔl loc dɛɛŋ ci yɛn kɛ bä mɛn juɔc ɛmɛn ni cäŋ ɛn jɔk. Ɛ mut ja̱a̱n ɛ wän ɛ kɔɔr, ɛ mut ja̱a̱n ɛ wän ɛ kɔɔr. Cɛ rɛ ma dee luɔc yɛ. Ɛni, thank you. Wec gua̱a̱r, wec wi̱i̱ köö, thank you. Biba. Jɛn ɛmɔ dee pek thi̱n. Tin diaal ɛn kɔn ɛ latkɛ. Ɛ sad news. Ɛnɔ. Kä General Lan ɛ ɣöö cɛ jiɛɛn. Thil mi ba la̱t. Thilɛ mi ba la̱t. Min kula jiɛ lɔcdɛ, jiɛ lɔcdɛ ni ɣöö duŋ mi jiɛnɛ. Nhiam kim. Ɛ kulɛ thöl ni wal. Ɛ ci kim ɛ kulɛ kɔn thɛm kɛ kuakɛ. Ɛ jiɛnɛ kä Jubɛ, ɛ jiɛnɛ kä Addis Ababa. Kiɛ jiɛnɛ kä Jimɛ. Ɛn dee lɔcdɛ tɛɛth. Kä cɛ la duŋdun bä. Yɛn nɛy dee kɔn ɛn jiɛnɛ kut kudiɛn. Ɛ duundɛ a kɔn ɛn te raar. Kökä nɛy tekɛ ŋäc kä ɣöö i̱ tuŋ wutdi. Kökä nɛy cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl. Nɛmɛ a dueriɛn kɛ nɛy ti cɔal i̱ ciɛ man gäŋni. Ciɛ nɛy diaal. A dueriɛn kä America. Kɛ ɣöö duŋ ci gatdiɛn ɛ bumbum ɛmɛ. Duŋ cɛ wä jiɛɛn nhiam kim. Ɛn walɛ ni mɛ kulɛ thööl i̱ jɛn. Kɛ ɣöö la thööl ɛn duɔ̱ɔ̱r. Dee lɔcdan tɛth. Kä dee kɔn ɛ ŋa̱c i̱ yes. Cu mɛn kuël ɛ jiɛɛn i̱ duëël kä ruaadɛ. Beni kä Jubɛ. Ɛ cɛ wä luɛɛŋ. Kɛ dee mɛni tëë bök kɛ kɛ kɛ. Ɛ Salva Kiir Mayardit kä cu ben thil gua̱a̱ thil duël wal mi wethin. Kɛ ɣöö tëë kä ɣa̱c ɣöö mi thil wat. Kɛ ɣöö ci cië man gäŋni ci kɛn ɛ cië man gäŋni Salva Kiir Mayardit. Rɔm kɛn i̱ yio̱w wut kɛ mi cɔali Biɛl Jɔɔk. Jɔɔk Nyiŋu. Kuoth anɛ wiɛw. Rɔm kɛn ni yio̱w Biɛl Jɔɔk Nyalith. Ɛ ciɛ man gäŋni. Ku kɛn wat kɛl ɛ jakä li̱w cɛ bi dak kɛ mɛni mɛ bi Kuoth bi nhial ɔ gaan maar canɛ dak mɛni cäŋ dɔ̱ŋ. Canɛ dak mɛni cäŋ dɔ̱ŋ ciɛ man gäŋni. Canɛ dak kä bɛ kɔn li̱w wa cɛ bɛ thil ram kɛl bi duɔth. Thilɛ kɔn gaat ti ji̱ gɔ̱a̱r, thilɛ kɔn tëë ti ca la̱t. Bikɛ riaw kɛn diaal. Kuoth anɛ wiɛw. Nɛmɛ bɛcɛ kɛ bɛc mi jiɛk. Bɛcɛ kɛ bɛc mi jiɛk. Jɛn ɛ jiɛk kɛ lɔcdɛ. Jɛn ɛ jiɛk kɛ lɔcdɛ. Jɛn ɛ jiɛk kɛ lɔcdɛ. Jiɛk kɛ guäth diaal. Kɛ ɣöö cɛ thil ciëën tuacdɛ bä. Te dee lɛ nööŋ bɛ kulɛ ban dhal. Bɛ kulɛ ban dhal kɛ ɣöö cɛ thil kui̱c kä ciɛ kä watkɛ kä ciɛ mani. Cɛ thil ciëën tuacdɛ kä cɛ thil ciɛ mani. Kä jiɛk lɔcdɛ lɔŋ kɛ kɛn yɛn ji̱ ciɛ man gäŋni thilɛ ram mi dɔ̱ŋ. Tɛn ta̱a̱ thi̱n. Tiɛmɛ ni riet mi cɛ la̱rä kɛ cäŋ mi ci wä cäŋ ëëdan. Jɛn cä tiɛm mi wälɛ. Bɛcɛ. Thilɛ ŋu. Kɛ ɣöö banɛ wä jiäk cieŋ Kuɔth kɛn ci kɔn bi lɛ jiäk bi ram a wä riɛŋ a riɛŋ kɛ wi̱n dɔ̱ŋ ci na bi wä nhial ba wunä. Bi ram a jɛ jiäk gua̱n bi li̱w thi̱n. Ɛn jɛn. Jɛn ɛmɔ di lɔrä ci lɔcdɛ jiɛk, ci lɔcdɛ jiɛk. Rest in peace, brother. Thilɛ mi ba lat. Mi ɛ mac. Ɛ ji̱n wun mac. Kɛn yɛn wi̱i̱ yɛn ɛ gɔl köör. Tin luth nyuɔn banykɛ. Kä luth Gäräŋ ma biöörkɛ. Wa yɛ li̱w gatdä thi̱n ti thi̱n. Mɛni walɛ ŋäc gatdä ji̱. Ɛ jɛ luɔt kä mɛn ci kulɛ thia̱y kɛ jɛ. Mɛni ma ci jiɛɛn. Salute. Rest in peace. Yɛn ɛmɔ kɔn cie man gäŋni. Banɛ jɛ ŋa̱c kɛ kɔn ŋa̱a̱ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n canɛ thil wat. Kä canɛ gaat kɔn kɛ ŋa̱a̱ni bikɛ ŋa̱ lɔ jek. Kä canɛ rɔ thɔl. Ci gua̱ni kɔn jal kɛɛl rɔm kɛn mɛc kɛɛl kä ci kɔn rɔ ban thɔl kä kɔn ŋa̱a̱ni. Ani, thank you, brother. Thank you. God bless you. Yɛn nɛy diaal ram mi lo̱k riɛtdä ɛ mi luɔtdä. Ti gat i̱ waŋ ko̱r in di̱i̱t ëë guuk thiäŋ ro̱o̱diɛn kɛn walɛ cɛn ɛ ben pak. Ɛ kɛn kɔr luäk. Sorry. And thank you. Rest in peace, brother. Cɛ kul dui̱r in Kuoth ɣöö cɛ cak ala ciɛ kä ruaadɛ jɛn ji̱ kä bɛ jɛ. I'm sorry.